kudala uba ibe khona nanjengoba iye ibe ngabangqina-ke ilali, kodwa ngokubona ixesha ingekafikiseleli uba masiphele siqale sizame uba sikuzise into esaphendula. Kungokunjalo ke unyanzeleke ukuthi kula mazwi awabekileyo ngoku sizame uba sizokwazi ukuhlamba siqale sizabe namntwana. Xa yinamadoda zisendle kanjani ke kuthethwa nazo, kuzothethwa nazo ke uba zithini ingakwadi. Okay, kuthiwe ube lidlozi elihle.